Daniel. Fuair má de heachtar ar a fón, hí tú chuirú? A bhí, ach ní trad a práinecha. Bhí me géirí amach ra Susie deaghfuilad. Níró, go tíime tí deanghfuil lomsa. An níle sam ó bhnach í an deall, ní raach a fíorí rá. Wel, níró. Tú cinse? Té. Ní lánach gúil me gagur a cóise bhóg an nolig agus, bhil an cuire chuirte sin na méid. Mór a trúéis sin. Tá sacr agam sa gan bháile fan in nálach. Ah, right. Well, ska má mi hinnig léisa. Téis téfod. Níl an sin imrí ar an frí Susie John Joe. Tuigim cent ar cánaí, agus féidir tú bheith cínte go meall an táige a raisi. Níag tú déir de harthacha? Níacha. Neag si bhhaile chuir beréid agus tu sé fion glúchar. Well, rial tú mobile. Chuir mar texte maidneach. Se feig for mar leis, a tóg go boga. De tad go réon nach chula samsa. Well, meastú meach banse Vanessa leis scil. Vanessa? Tá Vanessa mi. Agus cehaint te sin leis. Beidir gur air si goil tú sais canal ar Vanessa. Fiú trocht a póg. Agus sé réanos níos ag déir tad faoi. Well, seans nach chuile sé go cinse. Agus seans gur air si áhar faoi. Gaptú na ide. Meach, sílam gur ceart is go leor ar a thuirú hirirte. Go dtí gur sochráir ó de síos raon chuoi. Well, sta go cheart mór cinnte na mar sin an scéal. Well, má trí leis do thuirle. Á mórla. Tá an selle am rá. So, ein scéal. Deall táta. Billy sin na méid. Hello, an féidir am leabhars le Orla Ryan le bhean. Yeah, Vince de Borca. Ceirce Hi, Orla. Vince an seo. Yeah, Orla, fuair mé litir ó líad ar chonar nu. Fuair jóg tinad. Well, bhí si rá go raibh sí tín ar a dóg sí chula hort amsa. Right. Brenna, an féidir am leabhars le tuaí. Trúna nu. Bernie, bhí me sé imethe ar fenna hithe. Ceapá ar a laid go me sé beag an íon éadúir. Deirdre, ní bhhargat cúisní silar thuirt go bheith mat a geagmach éidir. Cai go bé an fearr is lú céile go raibh mé riamh ag siúla má leis. Well, ar leid tá fearr éad. Fearr go mór an cumach, fearr mar snéad. Well, beidir go tú níos fear as. Beidir é. Ach ní thugmachta sa gearan na támar fat. Bhil sad, níl dáit be faoi ach tan síl bhád ní siimplí gan éad. Ledranach ach siimplí. Well, bhain sé brásás níos bheith single a láthar na huaire. Ó, Riana, tá mé annervéiseach ach tá deile chuile éirt gan smuoine bhar an tamar fad. Ja, Pauline, tá ceirtead. Agus was an gur doctor don scohéid Declan Brosnan. Ja. So, a rud gáil mí alochan. Ó, chuir sé léir chum cúpla óró nó hit mí amach. Tá sé léir có casta. Níl is am ceart bhaid. Tá me sé cíns nach bhfuil nach mí hiiscint. Ní dóile mé. Níor cheap mé riamh go mé sa cháiste a ríist. Agsúla lenamh agus mé am hain. Well, tá me cínte nuair a dhearafhíonn an Dr. Brosnan go bhfuil tú agsúil. Bé míal Harvey sásta. Bé, le cúna dé. Tá sé dagad in na máscátaí cad bhíns na firis na ggéire. Stóid nach bhfuil ein rá ánach leart go honric leis. Se, agus ar a laiad an uair sin, béis a go dtíireach go a bhaid. Se. Well, barm sa imacht cai mé casa le Lillian. Slán, Riana. Slán. Hi, Lillian. Gur máideach an coffee, Bernie. Dag was taigh ar mard, okay? Á, tá. Fair play an Lilín sin. Sí brábalta. Níl si chun ligas cead an caiirrá sin bacha buchar ara. Cha mes fedara. So, in you and Law Moore? Se.
Stachlin mar sin. Stachling. Tá leis alabathe, na gáchateach tanmach ar leis. Úntach. Míle buchas mór le dí ach tanna sprouts taí sa deire. Bhil an bhfuil cholín agus dálacha bhíidir mar sé bhid. Weil tá sé dúim agus lán chorás le go le lánach le cúna dé. Mas dáhúú letain sé fedin. Ach ní chuise tú duine ná beitheach a chainte na crapach i gobostí sin go dú chaim sin na nolachús, lánolach a sé chuiste teir bh man deach máta í concrét. Ní héidir sé sachan mu sé hé bu ní himméí a go rán réite. Lena os a chainte an nolacha tá fáilte rútain sa choín, Díine an nolacha a ríine nach agus le máid. Agus le sé Bheach sé sin go híontrach a feidir gur an míle mágus fa síleid. Agus be me sé breanamach na cocktail sem léana, ní hé fercht an nora. Agus ní bheith ceidir sémas a hat an gád an nuímarhób, héanagus a hanfoitín. Agus níle scuideoach na cocaí be go milse bheith tín tam sa freisin le an leis. mu sé fairléirí beanna sé sochrí mar sin. Gur an míle má heidir ríiste feidir. Well, Céad sort brós atá na seart. Cos friggin lúdrum an nuí chora bu. Agus cetá déint am na cetá mí cheart. Nín me sé gearhil an lá an Agus céim fannach me ha gearháil an lánach. Chu ní hiigem sa deachchar at an gglachar is goú sin, gus go fiúhain ceistechar am na beanúnáil fiarú am a bheidir te am bhil an. Sna me sé cheapagród meachta hasar uite go Na bhí capatá am hanú níos múbach, mar níle nóla mar lítí. Agus má an féidir go bháinna du gon tuchaí terim tú sa a héin, sé gur me níos gaholís mo fotóga. Agus cetá mí cheart le turcaí férin it. Ní bhfuileach taide géadre á ráhar lá nóla mar bhí ant sa seansaíil í protíise bota bra go bhiste. Waid an mar sin éid scéile. Manún go méide go daneoch géadre á ráhar le peidirús le máid a fris. Je trin, wat se tú. Ní bhecha dohann fáil a dig tú, le hé láiste fáin, le hé chorígus second an áíana. Tá sé gur fast má hachain lánola, agus sin bhfuil fuí. Gus anú ní féidir le fannach le té lánach. Is féidir le sémas fi tamir ádaíana agus tí sé éfra sin. Mar sin éid scéile, ní me se go lánach an idir. Wel fi lémín ará gur as ráidan í New York, lásta suasa lug lesáilte. Ó bhí se rágur se go hágan í le chála. Tá gúil bháide, tá gúil. Céarna nar dhéasra a bhéach mu de cealgan éon. Be tá geistead. An bu sé deoltá a feidir anach. Stoi go be pósa lémín a tá churéisam. Bháide na bíidir na imrí be fi fósa lémín, Tá sé trin se talint bhád níos hála na chéile fiú láir. Má chuoine bhfuir fiéhheach freisin arnú. Má bhí sin na pósa sin suasa feidir ce a hálas gon chréúín sin. Stoppa tú an imrí, ní buil bugus stoppa Vanessa muide le a fáda le fi bhfuir be dogroma deháide. Manam nach bhfuil le dhear an tíile tuirtear a cheappainne feidir. Bus a ceir bhí me a cuioineach. Go bhí ára a bhéach muid ballú go New York léan an nóla a feidir. Le an nólach? sé. Chléib sníach mu bháide, Tá gan nach fétách. Tá me cinntin go meach Vanessa bid ásásta le babysitters. Sfeach mu na le léín tein héins le fi. An smuoine go deo. Mar go chuide tuchaíag peidir go na seach máite le daine an nóla go deach séine. Níl chuide tú amach go bheast. Cólín agus sémas tíar me gine an nóchaid bháide. Chuirn geall go dhéaris. Gon focail rálam sa faoi. A chan bhíh muide tú chuideób halh líon. Fích. Ach me sé bhí chorá leit sa chuidir thuirte op an nóir nach mé, agus ní húhes a wastas go nóhann sin nach me seachan idir. Chanú chléib sa muid bhfuil ar samsa go me chan sacrúmlíon nachchan le bliana behéile mar deará. Ach chéile go bhéh tá láchlam faoi feidir, tar nach bhfuil an anna teasar a fe go maidide sa. Mar a bhéach muid go New York anú, nar bhí ára a techa bheith an héin faoin ála céin. Ní chléib sní bhecha techan héana réchaí, nach chud do bhámán seo. Feidir, níl bainte beg mám gon scéal. Well, mas fri do bhámán tá tú an himí sé bhfuil bhsin go me cólín agus sémas an seoín ála cuaide. Cheanna dí, gus a riméid a bhíarm, cheappa go bheith mú léimín héin faoin ála. Feidir, cá tú gáil seir go dtí sémas gus go dtí cólín, agus a rála bhúil sacracha dhéala dín teid lein an ála. Sin éidir se bhfuil faoi. Leis bhrá, jobh me sé seo. Agus amachchas am gur sé becéúra bheith buidir champagne cena amíb. Daniel le háras sin. Ní bhí tá a fancy sin se lí an tá fatistarm.
fel se sin romsa. Agus ní féidir an fannacht ach le cean amháin. Ba spritzer am sa gomad. Oh, isca sparkling at the hall? Bin am age, agus si be ceiliúra. Oh, caiime se gan arás ag an obair. Magaleor. Angela, spritzer, isca sparkling agus pinta. Go dtí se bheith cheiliú? An amráin seo treis cumra a hína. Hína mé thach an sé ras na rún le honna cuam de dhégóí oscailt. Annach tús na hebra ach a leid is céim chun cíine. Tá tú le hennad cuam de dhégar í ascail an teras na rún? Tá, Tugann sé seans na fáiste rá saoil cruach ó tosnú as nua. Well, fair play dit. Fer mar síos na Johanny. Was go dtíonn tá méid ceapannach fiún thir a bhaint sa blóide. Má bháil haon go ddíire. Daoine a teart agus a gimmart le agus íe. Na dtíanaan be dtíine go leor hartan teannach mé ceúra. Mar a chluise siad faoi áras na mleáds. Ga ménacht. Ní man anna stríise ar an máster te na háas. Rima? Ná leag lábharm Declan, OK? Tá sam go tú eibrílam. A bhí leat. Ní hine le. Tá mise go leis mo bhhain seo. Agus ní tusa túr takeíocht ar bugam. Nuair a láir tusalumsa ar de bhein céile, cheap me gur as an na bhíonta ar chola bhealach, agus chuir si ag brathart. Well, tar rééis sa casta le Lillian Lahana, tá sé silar nach mín si ag brathart. Ní mín si brath orsa ná ar aon den eile charid. Tá brón an faoi mí hiiscinte be. Mí hiiscint? Sure. Declan, ní orta singin seach nír na gomsa chorbe. Bhí mé agus tá me gin na féin jogaid. Ní acha tú sa chuide go níirine sús go dtí seo. Cén sais seafó de sin? Tead a tháinig tusa ná an E5 ag lilín. Right. Cad a geistead? Cá sí lenacht ráile na síl. Cead le gur féidir le híanana. Ní héon sort bannaí atá gur a fannach Somália stána amach na funneocha. Bhí sé sin le feiceal go silir. Deachar at a hallú mar a bhacha sin ar cháil sí cócht na gus. Ní rá sé éasceici gus ní bhéh go deo. Tá lilíon ionintach sochantá hen, agus testín mo chuid cáir agus takeíocht an is bhé. Sciban ar inise sé se gom sa hán. Mar bhí fátíos arm go gáil fanniu. Mé bhí seafuideach, tá tú cáilte na sem réon chuí. Testín mo chuid takeíochta in is bhé. Gus tíce mé mna lecandú lei sin. Níor samsa go diteach rudí amach mar seo churbe. Sálan an cailíú agus tá neart féidir sin a bheith herbheitsásta beiliad. Tá cí námart. Tá cion am sa orsa go má, Declan. Ach, ní me sin ná an chur sósa an leis a gur a géil seo. Ná na bréga. Tá sa. Tá sa. Dr. Brosnan tá Lillian an seo. Declan! All right, Elaine. Bé mé lehinis fi can cúpla nóid. Cefan an inis dúm gur Lillian a go le bhaint seo? Níor san gur sí techt. Bur cedínas me sin is? Siúla mach an doras. Siúla má charte. Siúla mach an doras. Oh my God! Gur mágad Dr. Brosnan. Fáte rút. Slán. Hello, Reese. Hi. Tá deas gael gan buit. Hína mé an leis. Ionintach. Ionintach ar fad.
Jacqueline. Glachan leis go tú clílan ar socrú. Cínte? Cínte? Is ar watha lása atá sé chomálumsa. Tí go me sin? Na glíon muid leis. Muid hain a bheith sís leis. Nach cínte ghfuil me lí leis ach. Bín flings áid níos deacra éilehop ná chuideile. Flings? One night stands. Tá níos mú gais le flings nó matá lega sios sa socrútá gine. Na bích im níbehart. Ní chuirfar caidir séine muil. Nis, ceirtá a géir dhéana leid a jáiscéil seo a cheúr. Fan second inis nach bhfuil an socrú siimplí go leorcuid. An tain rud nach féidirlumm sa thuirtcuid. Tá cead got é á náit cin deile. Jesus le dín. Níl sé seo chu siimplí, níl sé chu éas go hanéad. Nach bhfuil. Nach féidir leat an dárad a scar daon sin. Tá chadrah úntacha goin ar chuile bhealach eile. Níos na nó eile ach sásta fisiciúil. Ní me cinnte go bhfuil me ná aige seo. Déin iarach domsa. Tá me. Hello, hello, hello. Radio Pobble, Laura sa jo. Lean rai. Sha. Goma, tá sé sin agam níos. Ó cinnteó me go méid a hachtalt a chlá chatríide tróna iniu. Slá leat níos. Hárá, tusa. Chum amach le ceapra dhéanacht. Tá cead an bhí sé lóna ó geal. Bhí go leogléoch an seo áid sa bhí tú i mi. Right, well, go me riabar ball. A chatrína, tá mé gael í beganí efarsach fí rint cúsaí ifige nach chuil méid a deilal go chimsíoch leo. When ní armsa tan locht. Bhí go leor fógraí cáilte, bhí daoine ag garán. Aspa cúna is cúis leis. Má tá fúnars bhd cinn síana. Ceachan na fastín tú duine cins. Ní aspa ebre tá chu isteachar in seacha trína. Ach caiid an ebre agus skillna na daine atá gobrann se hana. Get a bhacha setsa fi skill na radio, Daniel. Tá rins gearan cluistí am hain, agus Jermaine méid leat. Níl me sé sásta cruús le drochaide, mar geall chu mí éfachtach sa tátosa. Tá me fós a fannach le mion túriscí an chrainhééis sin wait. Go dí dawl. Is idir seo me. Ní rúnaí pársan a rutse. Tú caiint sé duine mícheart, Daniel. Is Radio Pobble is seo Chatrína. Radio Pobble. Agus gáhhar sin. Bhain sé súla takeíocht agus cóibriú ó chuileganna, tosa san áirimh. Takeíocht agus cóibriú wa cholaganna. Right. Seo liste go fad na glár. Seo a haint a chuir isteach schedule. Nis mo a bhiste líb. Tá lón in cheamsa. An check is a check probably. Guste. Tá brán an frisin, níl sam go dtíarn le. Yes, tún clouster. Tá gáil hátan a bhálach mar a cearcan a bhbrithe muoi. John Joe éisle má fersan. Tá mo chluig an bhrína chéile martá se. Má tardan se a go le réile se bhain sin, aber a má tíí réilethe agus bí ré leis. Níl sam. Well, tíir dú hen gur a dóis fér a gcónaí é ré má tíí réilethe. Jeez, John Joe, ní ní leis níl. Brí sé máach leim sin nolog. Ó, tá sé ceart go leáir dal mála go choirí. Agus le gnátan go leanú de geart. Se leat bí jobh gasta chun. Meidir gona an na léaspaint a thuúla. Tá an hefillar am ráfeidir nach bhéit muide bheile chuirbim léana go dtíine ar an isis. Ó, ní bheith be? A ní bheith, tá sa taon sémú séine. Beir lei sin is go mór fada. Písa go dhé ná meach turcaí an nomláin lecaí mechan sin ar éir fláta. Ó, breanna choirín, tá sé ceartí. Tá sé ceart na bí chum ríbeart. Éon tím go thuúlagus go thomláin líb. Ní bhfuil a chu deall, ceampa go géal an nólacht. Bhuilis had a feidir ach go fiirite. Mar an péin héime se go géhah sa teach séine faoin nóla communica déir máir go sí an dechar lena cócaireacht. Ha, má sin an scéile ní le scéile behagail. Féta tú héna agus máir an suas, agus séra, agus tíine a bheith thusa go dhéine faoi molik. Ha, le chólí, stop níach mu de sin íon. Agus céfá nach bétoch. Nach ram muide go mion agus go minic hagail. Ní ar me taidir le is féáil, tá téanú chaine flé le máir tíint. Ach tá mé cinnte go mé máir an lántást agus cefanach nach. Bheith sin an sí sin agus tíine na nóla go bheice agus bé míle fáilt.
Bhil feice muide chóirí. Agus rud eile. Bei an náhas go jo héime séine nar a chluisi se gom se betíocht ag ddíar. Tróna maine sé a féidir. Á, dé ébe bhrá cechaí bhfuil sib. Tá scéal mór nuí ag peidir an teoíb. Nach bhfuil a peidir sláán agaíis. Mwy diam chwilin. Chorlín? Sé bhfuil sacréchaí difriúil an seamhain sa chóirín mai de le díine ar leanach. Mar lag amach déw feder. Mar ochos am isio cynwa New York agus a liam ni hosach. Os ti hémas a fes mynd i gyd un an olach ynnys, ta cóirín i gael y rost y gei. Dyn iawn o'n olach os a tanfrachog sy'n y be feder. I gi sian ie wy fel i gyd eich alti. Nach medig o'r botog o bostio ta si brwtiach ab sy'n cyrta tŵra feder. Mae eisiau ffeder ffoctor ffwta. Ac yn eisiau jabot oed yn tede? A han o'n i et mwy dyn iawn o'n olach i hwysyn sy'n y feder. Sym eisiau chiap agor hol o New York o fein. Wel ein tîm let o'r. Baig ffribse gamwyd balach gyn tael y machas. Gad, tas y belach gyn dalt y machas o harg o tŵch drach o sian. Agus beidir nhw'n ffeder gwaca sacro hyn o'n olwg ffwn i festa. Bech wyl to ger o lan olach o filiar am a feder i be. Ní gret am mé. Cóghardachas. Tá ag sú. Tú geirtá go má? Tá iontach. Ní lúd a be choráid. No, ní éting bhein is fear. Well, tá lúcharmsa go lúchar orsa. Ní an gágat imnifahart. Conna mar súla rud i go rialta máanseo. Well, dearin go túir bíisianis de chuid nuachta inse go bhíhall. Dyn mam i gíal. Na bych ymni be art fwy sin a chwlis ag manach wach me stwcw. Slán. Slán mas yn nys. Yna caint i'r eiste. Ti fi er i fôn o feder? Jan Jo oedd. Jan Jo! Gelw'r mwgal ymach y gol diolch yn ylwch. Ach man am gwrwt mis ysio oedd nach mwyn ymach. Y gol diolch yn ylwch ledyn y by. Ach let hei. Hila gan eira, es a blám as a feder. Ja, ni plám as ei oedd. Fyd o'r hotel y byw ma das. Gom wedi mas be diolch ag ymwch. Gwyd o'r siam mar. Hallo? Chonel gyd yw'n eto. Fan le chalw ma wyd. Agus gyd yw'n eto her? Ni hannig mar yn ar i'r dyn sy'n y danig. Eich, bym eisiau gael sy'n gysig yn alig, mae tu hyn yn sian. Hello, Fihil. Hi, Pauline. Tá brónum cars deachart mar se ach caim el aardslaat. Tá ceart etim. Brenno, tá brónum nar se govis na chamsa laut let roivi seo. Ach, caim e fe fírinach let. Salvo di corodi níos foiti. Leonard? Wel, tá me cheapag cheart yn brisi bag o hogiol o'n chéile. Hwn sydd ffatamol, gofec yma gyda hestyn dwein. Tá me cheapag yn byna'n cynnig ceart. Mos sy'n ei tywed? Is leir gwrdd y fach nhw deuntad. Y laid os ammunition chwi yn arian tu, agus ni fe mig hard a chwyd am y mw hela. Inishchum, cyd o horla is ddair agus Susie. Catriona, eitoch deart. Gwr ceistir o hain. Let the hell rinna. No, Catriona. Is leis yn bygad at lawr, is ni lumsa.